Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kolay masa örtüsünü yapıyoruz. Eski bir örneği sizler için kalın iple denedim. Çok şık durdu. Bunu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Modeli çalışırken standart ölçü çalışmadım. Masa boyu artı sarkıtma payı yaptım. Sizler de bu şekilde çalışabilirsiniz. Modelin püskülsüz hali. Eni 50 santim, boyu 2 metre 30 santim. Püskülsüz haline yaklaşık 600 metre ip kullandım. Bu sizin kullandığınız ipe, el sıklığına göre değişebilir arkadaşlar. Bunu istediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Ben birazdan yapım aşamasında ipimin özelliklerini belirtiyorum. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçebiliriz. Ben yurt dışında yaşıyorum. Yabancı marka ip kullanıyorum. Aynı özelliklerde ipi bulabilmek için bu arkadaki metrajlarına ve özelliklerine bakmamız gerekiyor. İp alırken ipin kalınlığı 2 mm ama %46 koton, %40 polyester, %14 rayon. Bu yüzdelikler iplerde değişebilir. Önemli olan karışım olması. %100 koton olmaması gerekiyor bunu yaparken. Bu tarzda bir makrome ipi alırken %100 koton ya da %100 polyester ip almamaya dikkat ediyoruz. Çünkü bu yumuşaklıkta olması için bu karışımların olması gerekiyor. Bir de metrajlarına da bakarsanız aynı kalınlığı rahatlıkla bulabilirsiniz. 250 gramda 250 metre ip var. Tığ önerisi 2 ile 4 mm arasında. Ben elime 4 mm yatkın olduğu için 4 mm tığ kullanıyorum. İp alırken bu arkayı muhakkak okuyalım. Bu gramaj ve yüzdeliklere bakarsanız aynı özelliklerde ipi rahatlıkla bulabilirsiniz. Modele zincir çekerek başlıyorum. Taban kısmı için toplamda 92 zincir gerekli. Bu şekilde toplamda 92 zincir hazırlıyorum. Zincirimi de hazırlarken arkadaşlar, bu tarz videoları hazırlamak inanın hiç kolay değil. Çok emek harcıyorum. Hem maddi hem manevi olarak. Bu videoların daha çok kişilere erişmesi için sizlerin beğen ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Destek olursanız sevinirim. Bir de bu video sizler için faydalı olduysa yorumlar kısmına yazarsanız sizden sonra gelecek kişilerin de izlemesine vesile olabilirsiniz. Şimdi videoyu durdurarak bir beğen ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi toplamda 92 zincir hazırlayıp geliyorum. Toplamda 92 zincir hazırladım. Dilerseniz ekstra zincir ekleyebilirsiniz. Sayım aşamasında hata olduysa oradan kullanabilirsiniz. Ajurlu bir model olduğu için ben bu modeli geniş çalıştım. Şimdi bu modeli büyütüp küçültmek için şu iki örneği yapmamız gerekiyor. Küçültmek istiyorsanız 16 zincir çıkartmamız gerekiyor yaptığımız sayıdan. Genişletmek istiyorsanız bu iki örneği ekleyerek 16 zincir ekleyerek bunu dilediğiniz kadar genişletebilirsiniz. İlk sırada sadece zincir ve sık iğne yapıyoruz. İkinci zincirde bir sık iğne yapıyorum. 9 zincir. Aşağıdan 8. zincirde sık iğne yapıyoruz. Arada 7 zincir bırakıyorum. 8. zincirde bir sık iğne yapıyorum. Şimdi ikinci zincir halkasında 8 zincir yapıyorum. 8. zincirde yani 7 zincir atlıyorum. 8. zincirde bir sık iğne. İlk sırada bu şekilde zincir halkaları yapıyoruz. Birinde 9, birinde 8 yapıyoruz. Şimdi tekrar 9 zincir yapıyorum. Dokuz zincir, aşağıdan 8. zincirde sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar buradaki gibi 8 zincir yapıyorum. 8. zincirde sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir tane 9, bir tane 8 yaparak sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi sonuncuyu yapacağız. Toplamda 10 tane halka var. Şu anda yaptığım sonuncu 8 zincirli. Şu anda yapacağım da 9 zincirli olacak. 9, buradan da 8. zincire yani sonuncu zincire batarak bir sık iğne yapıyorum. Şimdi yeni sıraya zincir çekerek başlıyorum. 9 zincir yapıyorum. Diğer yöne dönüyorum. Bu modelde üçlü trabzan yapacağız. Tığıma 2 sefer doluyorum.
Buradan 3. zincire batarak 3. zincirin içinde üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi sırasıyla 5 tane zincirin üzerine toplamda 5 üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma 2 sefer doluyorum. Sıradaki zincirde direkt boşluğa da yapabilirsiniz ama zincirin üzerinde daha iyi duruyor. Sıradaki zincirde bir üçlü trabzan. Tığıma 2 sefer doluyorum. Sıradaki zincirde üçlü trabzan. Tığıma 2 sefer doluyorum. Sıradaki zincirde 5. üçlü trabzanımı yapıyorum. Burada da geriye 2 zincir kalması gerekiyor. Şimdi 5 zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. Bir tane halkada 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane halkada sadece kare yapıyoruz. Tığıma 2 sefer doluyorum. Buradan 3. zincire batarak üçlü trabzanımı yapıyorum. 2 zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. Buradan 3. zincire, buradan da 3. zincir olmuş oluyor. Batarak üçlü trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde bir boşlukta bir halkada 5 trabzan, bir halkada bu şekilde kutu yapıyoruz. 5 zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. Burada yaptığımız beşli trabzanı burada yapıyoruz. Beşli trabzanı 9 zincir üzerinde, bu kutuları da 8 zincir üzerinde yapıyoruz. Tığıma 2 sefer doladım. Buradan 3. zincire batarak üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma 2 sefer doluyorum. Sıradaki zincirde üçlü trabzan. Bu şekilde toplamda 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Farklı zincirler içerisinde. Bir zincire bir trabzan. Şimdi 5. trabzanı yapıyorum. Burada da 2 zincir kalıyor. 5 zincir. Tığıma 2 sefer doluyorum. Buradan 3. zincire batarak üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. Buradan 3. zincire batarak üçlü trabzan yapıyorum. 5 zincir yaparak diğer halkaya geçiyoruz. Tığıma 2 sefer doluyorum. Buradan 3. zincirde üçlü trabzan yapmaya başlıyorum. Toplamda 5 trabzan yapıyorum buradaki gibi. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sonuncu halkada da 5 tane trabzan yapacağız. Ondan sonra bu kenar kısmını yapabiliriz. Sıra sonuna kadar geldim. 5 tane trabzanı yaptım. Şimdi kenar kısmını yapıyorum. 3 zincir, tığıma 4 sefer doluyorum. 4. Buradaki sık iğnenin tepesine batarak dörtlü trabzanı yapıyorum. Sırasıyla doladıklarımı en son ikisini birlikte yaparak sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi diğer sıraya 8 zincir yaparak başlıyorum. Diğer yöne dönüyorum. Şimdi burada yaptığımız halkaları yapacağız. Burada da aynı şekilde bir tane 8, bir tane 9 yapacağız. Ama şimdi yerlerini değiştirmemiz gerekiyor. Bu kutunun üzerine trabzan yapacağız. Bu trabzanların üzerine de kutu yapacağız. Bu kutu yaptığımız yerde 8 zincir yapıyoruz. Bu trabzanı yapacağımız yerde 9 yapıyoruz. O yüzden 8 ile başladım. 8 zincir. Burada diğer sırada yaptığımız 5 zincirin 3. zincirinde ya da direkt bu şekilde boşlukta da sık iğne yapabilirsiniz ama zincire batınca daha iyi duruyor. Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi ikinci halkama geçiyorum. 9 zincir. Diğer 5 zincire gelerek 3. zincirde bir sık iğne yapıyorum. 8 zincir. Diğer 5 zincire gelerek 3. zincirde bir sık iğne yapıyorum. Şimdi 9 zincir. Diğer 5 zincire gelerek 3. zincirde bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar 9-8 zincir yaparak sıra sonuna kadar yapalım buraya kadar. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bu 5 zincire battım. Buradakine de 8 zincir. Son halkamız 8 zincir denk geliyor. Bu trabzandan sonra 4. zincire batarak bir sık iğne yapıyorum. Sırayı da bu şekilde bitiriyorum. Şu kenar zincirini siz kendi elinize göre ayarlayabilirsiniz. Burası bol kalıyorsa bir tane zincir eksiltebilirsiniz.
kasıyorsa bir tane zincir ekleyebilirsiniz. O modeli değiştirmiyor. Bu sadece kenarın düz durması için. Benim elime göre burası, bu sayı benim için ideal. Siz de o şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu sırayı geçiyoruz. İlk halkanın üzerinde bu kutulardan yapacağız. Buradaki gibi 9 zincir çekerek başlıyorum. Diğer yöne dönüyorum. Tığıma 2 sefer doluyorum. Buradan 3. zincirde üçlü trabzanımı yapıyorum. Arada 2 zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. 3. zincirde bir üçlü trabzan yapıyorum. 5 zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. 2 zincir atlıyorum. 3. zincirde bir üçlü trabzan. Tığıma 2 sefer doluyorum. Sıradaki zincirde üçlü trabzan. Bu şekilde sırasıyla toplamda 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Beş zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. Buradan 3. zincire batarak üçlü trabzan yapıyorum. Kutu yapıyoruz. 2 zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. 3. zincirde bir üçlü trabzan. Bir sefer daha göstermek istiyorum. 5 zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. Sıradaki halkaya gelerek 3. zincirde üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde sırasıyla toplamda 5 üçlü trabzan yapıyorum. Beş zincir çekerek sıradaki halkaya gidiyorum. Bu şekilde kutu yapıyoruz. Sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Son halkada kutu yaptım. Şimdi buradaki gibi trabzan yapıyoruz. Buradaki trabzan sarma sayısı da aynı diğer taraftaki gibi. Siz bunu kendi elinize göre 3 sefer sararak da yapabilirsiniz. Hangisi bu şekilde düzgün duruyorsa o şekilde yapabilirsiniz. 4 bende daha iyi durdu. 3 zincir, tığımı 4 sefer doluyorum. Bu yaptığımız trabzanın tepesine batarak bu şekilde 4 sefer sardığımı en son ikisini birlikte yaparak sırayı bitiriyorum. Şimdi buradaki gibi zincir sayısına geçiyoruz. Modelde aslında orta kısımlar hep 2 sırayı tekrar ederek yapıyoruz. Ama bu başlangıç kısımları farklı olduğu için şu 4 sırayı tekrar ederek modeli yapmak istediğimiz uzunluğa kadar yapıyoruz. Şimdi ben zincirli kısmı göstermek istiyorum kısaca. Şimdi bu kutunun üzerine bu trabzanlı kısım yapacağımız için 9 zincir yapıyorum. Diğer yöne dönüyorum. Buradan 3. zincire batarak bir sık iğne. Şimdi sıradakinde de 8 zincir yapıyorum. 5 zincirin 3. zincirinde bir sık iğne yapıyorum. Bu sırayı da bir yerde 9, bir yerde 8 yaparak halkalarımızı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Sonuncu halka 9 zincir. Buradan 4. zincire batarak bir sık iğne yapıyorum. Şimdi yeni sıraya bu sıradan başlıyoruz. 9 zincir. Dediğim gibi bu kısım bir zincir eksiltip ya da çoğaltabilirsiniz. Sayıyı değiştirmiyor. Sadece bu kenarın daha iyi durması için. Diğer yöne dönüyorum. Tığıma 2 sefer doluyorum. 3. zincirde üçlü trabzan yapıyorum. Diğer sıralardaki gibi toplamda 5 trabzan yapıyorum farklı zincirler içerisine. Beş zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. 3. zincirde bir üçlü trabzan, 2 zincir, tığıma 2 sefer doluyorum. 3. zincirde bir üçlü trabzan, 5 zincir
yapıyorum. Ondan sonra burada trabzan yapmaya başlıyorum. Şu 4 sırayı tekrar ederek bunu istediğimiz uzunluğa kadar uzatıyoruz. Aklınızda hala soru işareti varsa buraya kadar geri alarak tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi son sırada başlangıç kısmı ile uyumlu olsun diye bu zincirli kısımda bitireceğiz. Ama sayıları değiştireceğiz. Bu şekilde uzatmak istediğimiz uzunluğa kadar uzatalım. Son sırayı birlikte yapalım. Şimdi bunu ben biraz uzatıp geliyorum. 4 sırayı tekrar ederek bunu uzatıp geldim. Şimdi son sırada başlangıç kısmına uyumlu olsun diye başlangıç kısımlarında 7 zincir aralarda bırakmıştık. Şimdi burada da 7 zincir yaparak son sırayı tamamlıyoruz. 7 zincir, burada 5 zincir yapmıştık. Onun 3. zincirine batarak bir sık iğne, 7 zincir, buradaki 5 zincirin 3. zincirine batarak bir sık iğne. Bu şekilde bütün halkalarımızı 7 zincir yaparak yapıyoruz. Sıradaki 5 zincirin 3. zincirine batarak bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sonuna kadar geldim. Buradan 4. zincire batarak son sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Sonra ipimi arkada saklıyorum. Bu son sırayı hem runner'ı toparlaması için hem de başlangıç tarafıyla uyumlu olsun diye bu sırada bitiriyorum. Şimdi püskül yapılışına geçebiliriz. Şimdi püskül yaparken bu şekilde 2 adet ip hazırlıyorum püskülü bağlamak için. Püskülü 2 türlü yapabilirsiniz. Birincisi benim gibi elinizde sararak yapabilirsiniz. İkincisi de bir cisme sararak kart, karton, kumanda ne isterseniz istediğiniz bir cisme sararak da yapabilirsiniz. Yapacağınız cismin genişliği önemli. Ne kadar uzunlukta yapmak istiyorsanız. Püsküllerin boyu 10 santim olsun istiyorsanız 10 santim genişliğindeki bir cisme sararak yapabilirsiniz. Örnek şu şekilde bir kitap diyelim ya da bunun kalınlığında bir karton. Bu şekilde ona sararak da yapabilirsiniz. Ben şimdi elimde göstereceğim ama dediğim gibi bir cisme sararak da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ipimi alıyorum. Neye sarmak istiyorsanız onu alın. Ben elimde yapıyorum. Bu şekilde sararak püskülümüzü hazırlıyoruz. Bu sarma sayısı sizin isteğinize bağlı, yapacağınız kalınlığa göre değişir. Ne kadar çok sararsanız o kadar çok ip gider ama kalın oldukça da püskül daha güzel duruyor. 6, 7, 8, 9, 10, 15 sefer sardım. İpimi kesiyorum. Sonra ipimizin tekini alıyoruz. Bu şekilde sardığımız ipin arasından beri geçiriyoruz. Neye sardıysak ipi arasından beri geçiriyoruz. 2 ipi eşit bir şekilde tutuyoruz bu şekilde. 2 sıkı düğüm atıyoruz. Buraya tutuyorum ki açılmasın. Bu şekilde 2 sıkı düğüm atıyoruz. 1 ve 2. Şimdi ilk iple işimiz bitti. Şimdi bağlama kısmına geçiyoruz. Diğer ipi alıyorum. İpin tek tarafını bu şekilde püskülün boyunda tutuyorum. Sonra yukarıdan yaklaşık 1,5-2 santim genişliğinde bir mesafe bırakıyoruz. Bu mesafeyi bütün püsküllerde eşit olarak yapmamız gerekiyor ki bu kısımları aynı dursun. Yaklaşık 1,5-2 santim genişliğinde bir mesafe bırakıyorum. Bu ipimi de sıkıca burada tutuyorum. Şimdi sarmaya başlıyorum. Bir tur yaptım. 2 tur. Bu şekilde 3 tur sardım. Sonra ipin diğer ucunu alıyorum. Daha fazla sarma işlemi yapmak istiyorsanız bu kısımda sarabilirsiniz. Burada da 2 düğüm atıyorum. Burada düğüm atma tekniği farklı bir teknik var ama ben size pratik olanı göstermek istiyorum. Bu şekilde 2 sıkı düğüm atıyorum. Bunları böyle bırakırsanız bu ipin görüntüsü bu şekilde kötü durur. Bu iplerin daha düzgün durması için bu ipleri bu sardığımız ipin içine doğru çekeceğiz. Bu sardığım ipin arkasından beri tığımı geçiriyorum.
Bu sonra sardığım bu ipleri sırasıyla aşağı doğru çektiriyorum. Bu bir. Sonra diğerini. Sonra bu ipleri düğümü arkaya doğru getirmeye çalışıyorum. Parmağım yardımıyla düğümü arkaya getiriyorum. Bu şekilde bunu arka kısma getirirseniz bu şekilde duruyor. Sonra bu ucunu düzeltiyorum. Katlarını açıyorum. Bu şekilde püsküllerimiz hazır. Püskülleri bu şekilde sade olarak kullanabilirsiniz. Buralara boncuk da takabilirsiniz. Püskülleri daha kalın yapmak istiyorsanız sarma sayısını çoğaltmanız gerekiyor. Bakın bunu 15 defa sararak yapmıştım. Bunu 30 defa sararak yaptım. Püskülümü takarken bu şekilde 19 mm ahşap boncuk kullanacağım. Boncuk kullanmak isteğe bağlı. Püskül takarken bu başlangıç olan zincirin oraya ve bu sık iğnelerin oraya püskülümü takıyorum. İpimin tekini alıyorum. Diğer ucuyla iki sıkı düğüm atıyorum. Boncuğun içinde mesafe varsa boncuğun içinden püsküle doğru püskülü çekiyorum. Mesafe yoksa burada trabzanların arkasında ipinizi saklayabilirsiniz. Tığ yardımıyla boncuğun içinden geçirip püsküle doğru geçiriyorum. Bu şekilde sırasıyla bu sık iğnelerin olduğu yerlere püsküllerimi takıyorum. Başlangıç kısmında da zincirler üzerine sık iğne yapmıştık. Burada da bu sık iğnelerin olduğu yerlere püsküllerimizi takıyoruz. Sırasıyla bütün püskülleri takıyorum. Sonra tersinden ütülüyorum. Modeli bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi modelin yapılışı bu kadar. Yapılışı çok kolay. Bunu rahatlıkla herkes yapabilir. Gün içinde rahatlıkla bitirebilirsiniz. Bu videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bir beğen ve yorum yapmadan geçmeyelim. Sizlerin destekleriniz benim için kıymetli. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. İzlerken keyif almışsınızdır. Yeni modeller için takipte kalın. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.